Hello. Tswa, tswa, ni mɛi aba. Mina shi mɛi. Mina shi Jufɔ. Niimɛi a-Jufɔ, Naamɛi a-Jufɔ. Wɔmiida Wɔtsɛ Mawu, Wɔtsɛ Taa Naa Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi akɛ ogbele wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ, ŋmɛnɛ obanina wɔ. Miiha nyɛ afi oo afi. President of Ghana, miiha bo afi. Ghanabii fɛɛ, miiha nyɛ afi. Osubii fɛɛ, kɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ, miiha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Wɔ traditional calendar, ŋmɛnɛ ji wɔ New Year. Wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbiɔ, ni Wɔtsɛ Naa Nyɔŋmɔ afia wɔ, wɔ New Year. Ŋmɛnɛ wɔmiibi nakai nii fɛɛ, wɔmiiba amɛdɛŋ jɔɔmɔ, wɔmiiba amɛ jɔɔmɔ kɛ nilee, kɛ shika. Ebadamɔ wɔ, mɛi ni bɛ nitsumɔ, amɛna nitsumɔ, amɛtsu. Mɛi ni bɛ hewalɛ fɛɛ, atsa amɛ. Amɛka wɔ gbigbli wɔ mli. Amɛha nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtaoɔ, wɔnine ashɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ka wɔhiɛ, maŋ fɛɛ ni wɔgbala fɛɛ, etsu bashi wɔhiɛ, ni shade kpakpa atsɔ wɔnɔ. Wɔle akɛ shi, ni be ji yɛ, amɛdamɔ wɔsɛɛ, ni amɛyɛ wɔsɛɛ. Tani ni wɔtswa fɛɛ, wɔkɛha amɛ. Ejaakɛ amɛbato biɛ, ni ebashɛ wɔnɔ. Wɔmiisɔle akɛ, weku onukpa kɛɛ afi nɛɛ, wɔmaŋtsɛyeli saji fɛɛ baaba naagbee. Ni eyɔɔ yɔɔ akɛ shi anɔkwale lɛ ekome. Ni wɔ fɛɛ wɔtswa ta, mɔ fɛɛ mɔ ena yɛ anɔkwale lɛ ka. Nɔ ni weku onukpa lɛ wie lɛ, ebaaba mli. Kɛ eba mli lɛ, maŋ maŋtsɛ yɔɔ. Maŋbii, ni wɔ maŋtsɛ, ni maŋbii, kɛ kunimyeli lɛ ba, wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaafee, ni wɔbaajaje maŋ. Wɔnyɛmimɛi fɛɛ ni etse sɛɛ, ejaakɛ be yɛ. Mɛni baakɛɛ small, mɛni sane, mɛni wɔmiiba biɛ, aloo mpɛtɛ mɛni, wɔmiikpa nyɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ, nyɛtsa nyɛbɛŋkɛ, ni wɔtswa Osu lɛ, kɛ wɔshia owowu lɛ, ema shi. Owowu lɛ ekome pɛ, abɛ owowu lɛ eko kwraa, biɛ nɛɛ nɔŋŋ. Amantra jeee owowu pɛ, Tɛnɔ We, Odaate Srɔŋ We, fɛɛ hɔ Amantra mli. Wɔnyɛmimɛi ni etse sɛɛ, kɛ obɛŋkɛ sɛɛ, oba, ni obasumɔ sɛɛ, ekɛ bo wɔsɛɛ, kɛ aye, eye ni abashi bo. Tɛnɔ We, weku onukpa, Okleme Gugu, oje nɔ ko shishi kɛ jaase lɛ, otee sɛɛ, ba hiɛ, ni oba, ni jaase lɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eho lɛ, ekɛke bo. Ni obashi jaase lɛ nɔ, koni nyɛtsu nii, koni nyɛtswa Osu lɛ ma shi. Obaanyɛ otsu, ni ohiɛ wa, amɛle bo hu. Yɛ nɔ adumɔ, jeee jɛmɛ ni asane odumɔ. Ba hiɛ, koni obashi jaase lɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ofee, aloo nɔ fɛɛ nɔ ni etee nɔ, jaase lɛ baakwɛ, koni ekɛke bo. Ni wɔyɛ afi ehe mli lɛ, wɔjaasetsɛ kɛ wɔjaase onukpai fɛɛ ni tsɔ amɛsɛɛ afi lɛ, wɔha amɛweku fɛɛ Damifi Due. Adukponɔ weku kɛ Nii Sabatsɛ efatalɔ kɛ ebii, miiha nyɛ fɛɛ kpoo. Efeee nɔ ko. Egbo, etee, no, shi eyɛ. Wɔle akɛ shi akɛ kɛ ogbo loo tee lɛ, bo otswa ta. Ebaatswa ta. Ni nɔ ni etsu lɛ, ebaaye omanye. Maŋbii kɛ shiabii, miiha nyɛ omanye, miiha nyɛ afi, afi oo afi. Ni wɔhemɔkɛyeli akɛ nɔ fɛɛ nɔ baahi. Tswa ni omanye.